Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake LST Enterprise ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Lapen ke nanglitum komat masi Malin Tissopi avideo do-an kelang ning chingsam-ik nai nai lo comment section along pachinipon-ik tha. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. LST Enterprise ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Mongve. Ne kopai binong nang pen kachetong. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepi, lunsepi Nitu Timungpi, lapen ke Karbi alunjir kelun thek alunsepo, lunsepo Khonsing Rongpi. Labangso lun kanarjan along cheparjanpon abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-iklongji lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kanarjan mate Karbi lamarjan along cheparjandun theknei abangphi Sami Malin Tissopi. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun theknei abangphu Thare Joyram Bey. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Ekon Timung. Labangso lun kanarjan along choreography kethan abangphu lake nongnam chethangklong choreography kethan theknei abangphu akehai Konok Bordoloi. Labangso lun kanarjan producer lapen direction abangphu lake akehai Longsing Teron. Labangso lun kanarjan nonsi cheparjanponlang. Lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan LST Enterprise YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelangpon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.